paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanin nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Agawid kan, marituyang. Nay, apaya pagawidin na. Kaya't kung aron tagistambay dito'y tersenam. Mano nga orasan na nakaistambay ka dito'y tersenak. Apay aya masikuran ka. Gumatang ka mangarod, Aywan anya. Ay, pasensya kan maray. Ay, gumatangak man nga raw. Kasta Ahap. Aw, adtoy, pisaw. Igulpik day taw. Na, anyat magatang day tangay. Awan? Apay kat nga awanan. Kwartamot day toy Aglat-latin sapay day tapisaw. Napidot ko laeng. Binugwam. Masapol pa'y aya. Awan la ka din ti sa bala, kwartam dita. Ay na, awan nga rod maray. Iso nga urayek jay itad ti barangay nga ayuda. Ay. Kaano daya nga itad jay ayuda, maray? Apay nga itakalaeng tuyang. Nagururayak nga raw ijay tersina ni Marikwanang. Kay itaddan jay ayuda. Awan kanupay mo. Kaano ngay? Jakam mo Ay matuo ka na kon nga gururay iti daytang ayuda tuyang. Uray siyak Ay, maabutanan na ito'y pagtugtugawak. Awan pa'y laeng daytang ayuda. Damagam tuman kin ni Kapitan no makita. Dapay ayuda, tataba daw. Ang mga nusan ang nakalista tinagan yaw, kadagiti maikan. Ha? Apay asaan ang nakalista? Ay, makangag man ang kanyak daytang inting batingting no awan nagan mi kan ni tuyang kaw. Ha? Dua kayaw? Kituin na. May salahan ko makada kayo ati mailista. Ay, naskin adwa kami, kwaraw. Tuyang ken badaw. Sige, damagag to kinianggal kaw. No adanagan nyo ijilistaan. Wain, damagam, kwaraw. Tanuawan. Heh, aglalaban tayaw. Ha? Apay ngay ramraman na. Kituin na. Karaman kayo amin, no saan da kami nga ikan. Manipod kapitan, aging gattanaw. Yay. Nagsamot pa rin ba daw yung nakatugaw iti baleda? Wine, isaw angkal. Uray lang nakangato dagiti saka na. Kit no ipadpadamag na, no karaman tinaganda kininanatuyang kadagiti maikan iti ayuda. Na. Paypayapayan nakmay. Parinteng! Aw, pukpukawan na kan. Pare! Andyan nga tatibaga na. Siguradong agdamag day taken ka. Diyak mapan iti ayan na. Adupay tinaskan nga aramida Aray! iti barangay haul. Intakit din ang kail. Naskan na may sagana di barangay. Kadag iti umay mangala iti ayuda. Maray, apay anagado ti tao ang mapandita barangay haul. Ay kat mapandalaan tay ayuda da Ha? Adan? Agdan. Ay kat mapanakmet nga roden ano kasta? Addanagan mo ijay listaan aya. Ay san ang mabalin nga awan? Tay sulaangan day ta tinamnamaan mi kin ni badungkaw. Anya? Saan kami nga trabahaw? Gaputa or-orayan may day ta ayuda. Ay, badong, agring ka. Badong, agring ka. Ay, di nakmanringan si ka, tuyang. Nagmayat ti tuturugak dito indayon, dito sirok ti salumagay. Bumangon kan tamapantalaan jay ayuda ta. Ha? Adan? Wun, nagadong timapan mangala. Ay, wala niya. Iso bumangon ka ditan. Darasam. Ay, itig jumutan ajay ayuda may. Apay ada kami pa imot as senior citizen, ti ada dito'y uday. Ay, senior citizen tayo amay. Da kami pa'y matkin ni badong kung ada arthritis
na ti pagtaktak drenyak. Hey, nagsakitan da ito'y saka kaputi katatadar. Ay, anay ko. Anay kumay! Ay, anay ka! Ay, apa yan? Tataba daw. Nanatuyang. Apa nga agan anay kayaw? Nasaya atay masidag ka, kwaraw. Ha? Anay Si ka. Makit ti saka may kaninana matuyang. Tapay asim makay. Si Makit nga raw, damagampay laang. Ikan na kami mangkat ititugaw may. Paglinungan na kami mo't Mangtad ka pa'y itinalamiis adanaw. Ha? Pag meriendahin na kami mo't kwaraw. Ay, nagadumot na nakidkitawan yawn. Ibagam ka na inting bating-ting. Saan na kami aparigatin ditoy? Ala, ingkay bagan, kwaraw. Apay nga reklamo kayaw. Ay, nabanog kami nga rodan nga gururay pare. Agdamag kayo pa itidanong mainuman nyo. Makain-inom kami ngamin pare. Iso nga ito dyan, di ayuda may. Unay mo't daytan. Makipila kayo tanay. Agpila amin nga umawat. Apay, adayo kami pa, kanito yan ka. Wen at liter kay. Kaburlisan ti apelyido yo. Abangan nung nalipatan dayta. Kat nung ay sukatan min pare. Tapno umuna kami. Adyan ti sukatan. Jay spelling na pare. Adyan nga ti sukat ta. Ikatam jay ka. Sukatam iti liter A. Anya! Asus! Iso nga ti pagbalinan na. Aburlisan. Yay! Salvador Aburlisan. Anya! Iso ngayon una na kami pare. Tila ibagbagam. Ikakit makipilan. Ay unay kamutin pare. Kasta kalaeng Naa. Kasla saan tangag kumpare. Pasukatan pa ti apelyidom. Madiaya adenggan pare. Madi. Badong Aburlisan. Marurudak. Sumipngeten ang naala tato'y ayuda ta. Win nga raw. Hey. Nabanog tapay iti kastaunay tuyang. Nabisinan tapay ko nama. Manulang mo dahito intid da. Sagdudwari talaeng. Pag nayunan ta na. Nagkunakan ka. Isumit at talaga tirumbang nga mapasamak. Tapno 2,000 plus 2,000 equals. No equals ba daw? Anya. Kukam ta kwartam, takukak mo ti kwarta. Saan ta pagtipunan? Tano pagtipunan ta? Si kantumanan ti makakadaw. O na yun, nang tadangag paiso iti ayuda, 2,000 pulaan. Naa, agreklamo ka pailaan. Manulaang mat ngay day ta 2,000. Di ka katagyaman tada na itadkan ka. Dagiti daduma, kayat dati makaawat nga maawan tinagan da iti listaan. Ay na, kurang day jay. Masapul anayunan da. Unay kamutan. Apay, nagastos mo na ayatay na awat mo. At dapay la dito'y bulsak maray. Day tinay. Apay ngay bulbulsam ngay, igatang mun Anya ngay kumatipang igatangak. Bagas, si daan niyo no isaw. Saan asyak ti rumbang agumatang? Ni badung ko Makamu kayo Agpimpin na to dun kayong agasawa. Ay namaray, at da pangusarak dito'y kwartak. Ananwam ko ma. Ay, Ni, secret. sapay agkatawa. Mano nga tati pagpariban, maray. Agpariban ka? Katuan, apay, awan ka da ti karbengak apomentas, Ay na, pandemya ita, mare. Una empay ti pagpapintas mo. Apay asuruan nak ngay. Nalalaing kakit ngam syakaw. Kaya't ko nga rod ti pumentas. Syakit din ti pagatangam iti bagas. Sakit din, ti paggatanga mo, ti kanantan. Ay napagpakawan, yak gastusan da ito'y kwartak a 2,000. Tuyang, uray po utay mo. Jak igatang da ito'y naalak nga ayuda. Iti kasapulan dito'y kusina. Siyaksama ti pangpangagam ba daw? Di ka man agpangapangag. Ibagakon kin katuyang
Dinak namnamain agumatang itimakan. Ay, di nakpatudunan. Tapulos asa anak agumatang. Ay, kadyore awan ti gumatgatang. Ay, ayan ni Kwaraw. Nay, papanam. Inak man kat pariban to'y buok ko. Ha? Pagpariban mo, di naawat mo nga ayuda? Kwartak day to'y badang. Ha? Saan mo apakibiyangan? Sigay, tainak man agpapintas. Kwaraw, Abay na natuyan. itulod nakman ijay ilay. Uy, mapan na ipalingki dyan naawat na nga ayuda ah. Sa anak amapan agpalingkay, mapanak agpapintas. Ha? Iso nga itulod nak ijay parlor. Anya? Kunak man numapan kagpalingkay. Daysan, panggapwak ng agpalingkay. Mala, intantal dawan. Kunak no may agluto ni Kwarog iji balay, tawad niyan tinaabadan. Awan ba? Nakita ka nagpaili daken ni Marituyang, Kapitan. Aya, Nagpaitulod siguro ni Marituyang. sabay mabisina kun. Kahit si kanatagluto iti kanam, Kapitan. Ano tias asikaswag iji barangay hall, isojak masagot aglutaw. Ay wanggayam, naiwaras yu amin nantay ayuda. Ano pa'y lang ti umay mangal-ala. Sabay limitado mo ti rumbang nga umay iji barangay hall. Ta narigat nagigidan. Ni Marituyang, pinagriban nantay ayuda na. Ano? Imbis nga'y gatang na iti kananda. Na, nagrigrigatak anang ipalpalista itinaganda. Tapno ada maawat da. Ang kasta ti pangusaranda. Huwag nga rod Adupay di tati mas agkasapulan ngam isuda. Andala kay anabarta ka magmag na. Sino nga taday tao eh? Para! Ups. Himot gayam tataba daw. Ay, papanam tataba daw. Agawid akaon. Diya akong namaw ti pagnak nga agawid. Pirmimot nga minti bartag mau. Iso nga rot apinara ka, ta itulog nak ije balay may. Sige, aglugan kan tay tulod kan. Libre Wayne. Awan pag playtime. Awan nga rod. Uri kita ma. Lagi ti bulsak, pinaliktad ko pa yan. Kit awan apulos. Kayat mo asawan. Inggatang mo iti arak di na alam nga ayuda. Wayne, iso nga awanay. Ay, may salangal daw. Naibusan ti ayuda. Marikwadang, agdakaon. Hehehe. Si kadaytan, Maray! Dinak mabigbayg tapi mintas ako nang Ay. niya. Ay na, dispensaran naktanay. Makakatawa ak ngamen. Na, Ay na, makapakatawa Marituyang. na. Ay! Unay mo day tapan ng insultum kanya kon mare. Ha? Kakit-kitampay la kanya kagat-katawakan. Ah. Ibagamutin apimintasa. Ay, saan ka mga ron apimintas, Maray? Anya? Imalas ka Ah, Ay, kaslamang kami nung alisting-ting tabuok maun. Tana street lao na yan. na. Naglaing kan nga aguyaw. Ah, Ha? Saan ka lakuman nga imbot-botos iday? Kung namitla no asino ka akapipintasan, baak kan tumulang po. apay nga mina nagpariban ka kat saan mo magayam abagay. Ay ibabawim timbaga maray. Ah. Ibabawim. Ginastusak da ito'y buok ko iti doribaw. Katawaan nakit day. Badawng, ayan di kwarta. Anya kwarta. Jay na alam nga ayuda. Ay awanin Nangigastusam. Ingatan ko iti arak. Amain? Kitwin Ayun na yan. Jay kwartam ngay. Ayan na. Awanan. Pinagpariban mau. Una, tapno pumintas akmay. Ha? Saan ka mo tapimintas? Karkaro pa alimaad ka, tuyang. Anya? Nay. Agaro dugod mo tanda ito tiyan ko, tuyang.
Mabisinak sana. Mabisinak ko na talaga, tuyang. Ay, agpadatan. Oray siyak, mabisinak mutag. Kiting ka gumatangan ati kanenta. Sika na. Apay nga ibaon nak ngay. Ha? Awan nga rod kwartakaw. Ay, day tatiganabon nyo na natuyang kanta tabadong. Tasabali mat ti inununayo aginastusan. No ayuda, igatang itimakan. Saan akong formilat tagitan, asaan mat nga importante, abanag. Ala, sige! Ditang tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin nun labida tayo, anay! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangat.